Цӕгат Ирыстоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ бындурон цалцӕгӕн нӕ фидынц. Сӕ хӕстӕ схызтысты иу миллиард ӕмӕ 400 милуан сомы онг. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы ис 105 хицӕн хыгъды, ома хӕдзӕртты цы фатертӕ ис, уыдонӕй бындурон цалцӕгӕн куыстытӕм гӕсгӕ республикон программӕмӕ кӕй бахастой, ахӕмтӕ. 2015 азӕй фӕстӕмӕ фӕлхасгӕнджытӕ ӕдӕппӕтӕй схӕс кодтой иу миллиард ӕмӕ 400 милуан сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады пресс-службӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2012 азы куыстыты тыххӕй хӕстӕ ӕмбырд кӕныны ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кодтой 34%. Пандемийӕйы ӕппӕты уӕззаудӕр рӕстӕг та 21% фӕкъаддӕр ис, фӕлӕ ивгъуыд мӕйы фӕстӕмӕ 31% фӕфылдӕр. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы азы ӕмгъуыдмӕ регионалон оператор арвыста хӕс бафидыны тыххӕй 2000 курдиатӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй 34 милуан 500 000 сомӕн. Ацы аз адӕмӕн баххуыс кӕныны мадзӕлтты фӕлгӕты ӕнӕфыст фиддонты тыххӕй иваргонд нӕ цӕудзысты 2021 азы фыццӕгӕм январы онг, фӕлӕ 2021 азы пени ӕфтауын ӕмӕ ивар кӕнын фӕстӕмӕ райдайдзысты.